Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alaika anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wa sallim tasliman katsiran thayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan rahmat Allah, taufik dan hidayahnya kepada kita, malam ini kita berkumpul bersama-sama di kediaman anaknda yang melaksanakan haul dari ibunya, yang dari ayah Haji Udin bin Idar, Hajah Nurmawati binti Junaidi, Rusida binti Idar, Marfiah binti Latif, Halimah binti Latif. Semoga mereka-mereka semua ini dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat serta salam tercurah terlimpah karibaan kita, junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Habib yang ulun sayangi dan para rombongan pembaca Maulid Simtud Durar serta seluruh undangan saruan yang menghadiri malam ini, yang semuanya semoga kita dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pribadi ulun, kemudian salawat serta salam tidak lupa pula kita pasrahkan buat junjungan kita Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Ulun pribadi mengucapkan terima kasih kepada anaknda yang mengundang ulun yang kedua kali ke rumah ini. Dan mohon maaf kepada sampian semuanya, para hadirin, kalau sekiranya ulun dimintakan malam ini oleh anaknda memberikan tausiah untuk menambahkan berkah dari acara haul keluarganya, ayah dan bundanya, serta mungkin saudara-saudarinya yang sudah kita sebutkan tadi. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali lagi dengan majelis yang dilaksanakan ini, semoga Allah limpahkan pahalanya semua kepada keluarga yang telah berpulang ke rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di dalam perkumpulan kita malam hari ini, selain tadi baca surah Yasin, ulun tidak sempat karena singgah tadi di Masjid Sungai Kuini. Ulun datang urang sudah selesai, jadi tadudi sembahyang sendirian. Jadi habis itu terus lanjut ke sini. Dan juga ulun ini ada semacam tadi menjelang maghrib itu, ulun ini takajut, bila inya takajut itu nih tenggorokan ini langsung model kayak serak gitu nah. Tadi anak yang ini seperti anak-anak ini ya, remajaan. Dia yatim, malah abahnya meninggal karena mungkin sudah takdirnya dipanggil Allah. Jadi ambulan lewat di rumah abah, aku terkajutnya karena dia kena setrum. Nah, jadi itu kajutan itu. Setrum, ada tali kabal di padapuran kakaknya, dia lintasi kena. Karena orang kadadaan di rumah, saurangan. Jangan-jangan malatik kilometer lalu kedengaran tetangganya lalu orang manyasahan. Apa itu? Nah, diliati inya sudah terhampar dan sudah hampir darah tu habis. Ke rumah sakit hanya sebentar lalu pulang. Nah, mudahan dia dapat keampunan Allah. Nya masih remaja nak ai, masih remaja yatim, abahnya meninggal, tapi sudah habis yatim, sudah remajaan. Dulu lagi halus, wan abah belajar setiap sore Jumat belajar. Dan sampai panggilannya kada kawa kita. Penyebabnya aja itu listrik. Tapi malaikat maut sudah perintah Allah, karena takdirnya dia berpulang ke rahmat Allah, ini masih remaja. Nah, mudahan dia dapat keampunan Allah karena matinya dalam kejutan seperti itu. Keluarga yang berbahagia rahimakumullah. Yang pertama, keberuntungan kita kalau berkumpul bermajelis seperti ini, maulid. Nah, maulid. Tadi malam Sabtu ulun terangkan karena sebahagian umat Rasulullah itu masih banyak yang apa namanya, kurang mahabbahnya dengan baca maulid ini. Karena ulun setiap undangan acara mi'ratan, maulidan itu diutamakan harus datang, apa namanya, kadang-kadang terdahulu pada buhan rombongan Habsyi. Abah sudah duduk mahadangi. Minta rida guru lah jar, rombongannya berdatangan lagi. Kenapa? Supaya jangan tertinggal perkataan seorang wali Allah. Nah, wali Allah. Ini dicatat oleh guru besar kita yang mulia Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Beliau ini, karena seluruh ulama itu semuanya pasti mahabbahnya kepada Rasulullah luar biasa. Nah, bahkan saking mereka cintanya dengan Rasulullah, Rasulullah pun mencintai mereka. Saat ziarah ke makam Nabi, Nabi bisa keluar dari kubahnya menghadapi orang yang datang itu. Seperti siapa? Imam Badawi. Nah, Imam Badawi itu cintanya kepada Rasulullah, masya Allah. Tersuratnya di hati beliau ini cinta Rasulullah, sidin ziarah, setelah mengucap salam Nabi keluar menghadapi. Nah, itulah sidin terbuka hijab, hidayah. Nah, pian sudah banyak hafalan itu syair. Nya abah di majelis malam Sabtu tu nak ai bila hampir tiap minggu, jarang lagi baca apa meninggal. Dulu belum tahu orang Mesir, orang yang lulusan Mesir, karena di situ apa namanya banyak ulama-ulama. Jadi ilmunya alhamdulillah. Pian tahu apa asalnya syair itu? Kada tahu karena kada ada tulisannya. Kalau di buku Maulid Habsyi, kalau di ujung ini syair dari Sayyid Abu Bakar, ini syair dari Habib Ali Al Habsyi. Kalau itu kada ada tulisannya, coba lihat di bukunya tuh kada ada. Nah, jadi orang baca itu kadang bersahutan. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم. Nah, dua kali, dua kali, banyak kita dapat pahala. Jadi si pembawa, إن قيل زرتم بما رجعتم، يا أكرم الخلق ما نقول، قولوا رجعنا بكل خير، واجتمع الفرع والأصول. Ada yang bersahutan. إن قيل زرتم بما رجعتم، إن قيل زرتم بما رجعتم، يا أكرم الخلق. ما نقول. يا أكرم الخلق ما نقول. قولوا رجعنا بكل خير. قولوا رجعنا بكل خير. واجتمع الفرع والأصول. واجتمع الفرع والأصول. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Nah, itu kadang-kadang begitu orang bawa. Ada abah tidak langsung suara supaya jangan kurang salawat. Kalau begilir itu berarti kita salawatnya tekurang ya, kurang. Kalau kita dua sambung, dua sambung, berarti salawatnya banyak. Nah, coba pian kalau melihat ini. Kita ini ditulis Sayyid Abu Bakar Syatha, asal wujud segala sesuatu adalah dengan adanya Rasulullah. لولاك يا زينة الوجود, jaka kada pian. لولاك يا زينة الوجود, jaka kada lantaran pian hai zinatal wujud. Zinatal wujud ini keindahan wujudnya Rasulullah tuh, urangnya, akhlaknya luar biasa. ما طاب عيشي ولا وجودي. Jaka kada pian dulu ya Rasulullah. ما طاب عيشي, kada baik lalu penghidupan ulun ni Rasulullah ai. ولا وجودي, dan wujud ulun pun kada baik. Ulun lantaran pian, لولاك، لولاك يا محمد لما جاءت الأفلاك. Ya kada lantaran dirimu ni seluruhnya ni kada kuciptakan. Kan kada bersyukurlah kita Rasulullah tu ada. Dulu abah belum tahu sejarahnya ini, karena melihat terjemahnya ini aja luar biasa. Kita hidup diberi rezeki oleh Allah, kan, dapat rumah nang kaya ini, dapat bini, nang mana udah babini. Itu kan nikmat semuanya tuh. Kemudian kam jangan mati dulu, saat kawin dulu. Tahu tuh rasa nikmat kawin tuh, masya Allah, luar biasa. Coba kan kam kena kawin. Udah, mahadang sehari aja seminggu tuh sing lawasan. Pabila kawin, aduh di, uma lawasnya. Jaka isuk nih, ujar. Tang terjadi, jaka tahu badahulu pada uma kau ya. Nah, ini pada-pada abah gitu tuh. Ham, nikmatnya. Oleh itu wajar kalau Syekh Badawi, masya Allah. لولاك, sidin melihat Nabi baikungan, baikungan keluar menemui Badawi ini. Mungkin orang cinta salawat, cinta Rasulullah, masya Allah. Mudahan kita berkat mengamalkan syair ini, jangan mati dulu, dimimpiakan barang melihat Nabi kada baikungan. Lihat Rasulullah waktu guring, ujar Rasulullah, "Aku Muhammad yang kau cintai," jar sidin. Nah, masya Allah. Kada ada hurupannya lagi kam. Kaya apa aja sugihnya, semuanya kada ada maknanya lagi. Nih. Nah, lalu murid sidin, murid Badawi nih, Syekh Badawi murid sidin, melihat sidin datang dari Madinah, menceritakan bertemu Rasulullah, membuat satu syair yang begini bunyinya. Nah, terus sidin sambung. برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. Oh, nadanya murid sidin menyambung. Jadi murid Badawi mengarang syair itu. Kadang-kadang dibaca abah sini, برسول الله والحبشي. Itu mungkin ini nih dari Badawi ini, masya Allah ini. Makanya Bani Alawi itu mulai syair itu orang sudah, masya Allah, orang ini mana nang kada percaya bubuhan Bani Alawi ini. Sebagian aja pang. Kada barataan. Ya kalau Bib lah. Nah, ya, Bib yang apa namanya dari Sayyidina Husain itu ya. Nah, iya Bani Alawi, masya Allah. Nah, itu cuy. Kadang jadi baca itu kenangakan Rasul, masya Allah, masya Allah, ya Rasulullah. Jadi berjalan dari perjalanan Rasulullah SAW. Nah, itu. Nah, berkata tadi satu ulama Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab beliau, وقال وحيد أسره. Nah, telah berkata orang itu di masa sidin tu, sidin tu tersendiri. Nah, jaka kita wahini kan misalnya Kalimantan Selatan, masya Allah, kagum kita adanya Abah ini. Ribuan, bukan ribu lagi, puluhan ribu. Sampai ada seorang guru besar Al-Alim Al-Alamah dari Turki kan datang. Datang sidin dan bahasa Arab sidin itu diterjemahkan bahasa Indonesianya, aku melihat pada waktu malam hari banyaknya berbondong-bondong malaikat turun berpakaian serba putih. Aku tanya, siapa mereka malaikat? Mau ke mana mereka malaikat turun? Nah, malaikat itu turun ke dunia, ke Indonesia, ke Kalimantan Selatan, ke Martapura Sakumpul. Apa tujuan kalian ke sana? Menghadiri maulid Nabi. Nah, ini maulidnya itu nang iya intinya. Karena guru mahabbahnya Rasulullah, masya Allah, mulai tahun berapa sidin Simtud Durar, mulai di keraton terus malam Senin, malam Senin sampai ke Sekumpul. Berapa manusia? Murid-muridnya bulik ke kampung, buka maulid Simtud Durar. Nah, ini ujar sidin apa? Tidak dibaca ما من شخص قرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم, kadada seseorang yang membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya membaca maulid. Nah, bahkan pada saat itu mereka menempatkan sesuatu di depan pembaca maulid ini, ملح, uyah, بر, gandum, شيء آخر, nang lain daripada itu, من المأكولات, nang kawa dimakan, anggur, apal, apalagi kelingking, kurma, nang kawa dimakan. Kambang kada kawa dimakan ini. Tapi ada ujungnya. إلا ظهرت فيه البركة, beberkat semuanya. وفي كل شيء. Nah, ini pulang. Tiap-tiap sesuatu, apapun yang ditempatkan di sini, apalagi ini bunga mawar. Pian tahu bunga mawar? من أراد أن يشم رائحتي فليشم الورد الأحمر. Siapa handak mencium bau jasadku, siapa handak mencium bau awakku, jar Rasulullah, coba ikam cium bau mawar, itulah bau para anbiya seberataan. Ya, ditahu buhan pian. Minta sebuting ini, cium. Pian kena kawin kadang-kadang digantungi urang di sini anu nah, bunga mawar. Ini rahasianya mawar ini, hadis riwayat Anas. Hadis sahih ditulis oleh Imam Jalal Sayuti dalam kitab beliau Al-Hawi lil Fatawa. Kada gampang-gampang ini bunga mawar ini, artinya luar biasa. Nah, harum Nabi hanyut. Coba lihat itu. Jar sidin من أراد أن يشم رائحتي, bila handak cium bauku tuh cium aja bau mawar tuh. Itu tuh awak paluhku jar sidin. Haan. Makanya urang ada tarus bunga mawar nih. Urang maulid, urang mi'raj. Dia bunga mawar. Nukar pulang ada minta kada ini. Ya kalau ini kada samurah nang dua buting ini kan kada dapat 50.000. Takoni anaknya nih. Amun ada di Amuntai yang ini. Iya, di Amuntai pada urang jual kambang. Nah, itu cuy. Berkat semuanya. وصل إليه من ذلك المأكول, semua makanan yang dihadirkan malam ini diberkahi Allah, termasuk apapun yang ada di tengah maulid berkah. Hanya bila kada tahu berkah ini, kada merasakan. Tuh ada anak buahku di Banjar tuh nak ai. Guru di anu. Ya kada percaya, kada percaya. Pulang anak beranak nang bini kada mau keluar. Ih, nang bini, nang anak. Salah. Nang bini keluar badahulu dah. Nah. Jadi jar urang, coba pintaakan banyu. Bah, ada atau jua, oh, minta banyu, minta tuh sirik. Nya Tuhan jua mangaluarakan maka. Jadi jar buhannya, hadang. Pabila Tuhan mangaluarakan? Nih, kada keluar. Coba minta banyu, nah, bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami ma yasturun. Itu bacaannya. Jangan na wal qalami yasturun, salah. Tuh nun, surah Al-Qalam. Ya Allah, berkat ikan nun, berkat Yunus, keluarkan anak yang dalam perut bini Udin ni nah. Bini kam ni nah. Lah, ini kalau bini Udin. Nah, dengarkan nih, catat di nih itu. Catat. Itu kada gampang-gampang ayat nitu aku madahkan. Kada bakukuliman, kada bakukuliman, kada basasayangan. Dengarkan lagi, ulang-ulang. Ya Allah, berkat Quranul Karim, Quran lebih utama karena Quran. Berkat Nabi Yunus, dan berkat ikan nun, keluarkan anak si Udin ini nah. Laksana engkau mengeluarkan Nabi Yunus dalam perut ikam nun. Din, minumakan bini kamu, Din. Pusatakan ke perutnya. Huh? Nih, pacul. Dipariksa oleh bidan, babuntot. Laki-laki artinya. Alhamdulillah. Nah, aku ijazahkan itu berataan. Itu amalan ampun Datu Syekh Zainal Ilmi Kalampayan, buyut Datu Arsyad Kalampayan. Datu Zainal Ilmi itu cucunya oleh Datu Ahmad Balimau. Yang di Kalampayan itu. Tahulah pian? Pada buyut Datu Ahmad Balimau. Nah, nitu pintar ai. Cuma sidin dimakamkan di situ. Sidin berdoa, sidin tuh kada, apa namanya, kada melahirkan anak, kada bezuriat maksudku. Itu sidin. Sidin melajari kepada salah seorang, pada masa itu Guru Bahran ai, aku masih remaja. Sidin di dalam pagar itu, nah, ikam jar sidin bila urang batianan, nah, ini bagus banar ini, kayaknya yang bebini berataan ini. Kada mungkin mambujang seumuran ini. Ya kada mungkin, boleh jadi jua pang. Ya kada handak bebini, kada kawa dipaksa-paksa. Ada nang sampai mati. Imam Sayuti ini sampai meninggal sih kada sing binian. Keasikan mengarang kitab lebih 500 biji. Kada tabayang bebinian lalu, kitab haja siang malam nah. Sembahyang, tahajud, baca Quran, kitab. Nah, kada tabayang ada kita nih kitab, batutup kitab kaganangan nu inur. Nah, apabila aku diparai aja, ini pesantren ku nih, tunggu ha jar ikam. Namatakan Fathul Muin. Insya Allah terima. Kalau inya kada salawas, hanyar Fathul Muin kedua belaki. Bah, purunnya ikam meninggalkan aku, nang kalawasan inya mahadang. Jodoh kita kadada. Nah, kalinya ada nah hanyar, nah anum. Beh, bungas pada nitu salinya. Nitu kada bungas lagi, lanjut sudah. Ini lanjut sudah. Andika, Nur Latifah ngarannya. Ini ujar Tuhan kegantiannya. Nang tadi Hasanah, ini Latifah. Tapi Latifah nih, masya Allah, urangnya alim, abahnya alim, mana sugih. Nah, imbah kawin diulahkan rumah oleh mintuha. Nah, motor pulang sebuah tukaran sidin. Mana bini disurung sidin. Nah, pakai ha ikam sidin ini. Motor. Nah, alhamdulillah rahmat Tuhan. Lalu batianan ambil minyak lala. Minyak lala itu dilalaan saurang supaya harum. Bacaakan ayat ini. Tiupakan. Suruh minum sasinduk teh halus. Jadi hanya disimpan ke lemari. Karena pada saat melahirkan, ambil lagi minyak itu, diusapkan ke parutnya, minum sedikit. Insya Allah Jadi seberapa hudah abah tatamu nak ai, tapi nang lawas nang setengah jam so dibawa ke rumah sakit, nang dipasung duktur batis awan nang kada sawat. Ada pernah terjadi di rumah sakit Barabai. Nyasah, kaji, kaji. Anak ulun sedikit berapa menit lagi kaji dibalah dokter. Napa? Tuh sudah bapak. Ayo, larang, bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalam yasturun. Ya Allah, dengan berkat nun, dengan berkat Nabi Yunus, keluarkan anak itu laksana pian mengeluarkan Nabi Yunus dan berkat nun. Langsung minum, minum, minum nak, langsung nak. Masuk dokter handak operasi. Jar dokter, kada jadi operasi. Normal keluar. Nah, berkat ikan nun. Nah, itu. Itu dari Zatu Zainal ini melajari orang daerah apa namanya Sungkai. Sidin bemalam di rumah abah waktu maatar kemanakan sidin kawin lawan sapupuku. Malam itu pandiran. Nah, aku ada handak kupadahakan ikam bubuhan ai sidin. Bagus ini. Nah, ini aku hambur ai karena panting ini soalnya bilang beranak beritaan. Nah, catat ya. Nun wal qalami wa ma yasturun gitu. Hafal biar kada tulisan hafal sudah. Nah, itu insya Allah. Ini di sini ada anak angkat diponis karena bahalang ini. Jadi jarnya bah itu paman minta akan banyu anak sidin anu diponis dokter dibedah karena bahalang kayak ini. Nah, sudah Allah Ta'ala membujurakan. Ya Allah, bismillah. Nah, cepat minum. Periksa lagi. Nah, bujur. Nah, kak baca manakib kak ai keluar sudah anak ulun. Tuhan kada ngalih kada, ujar Tuhan bebujur, bujur. Napa ngalihnya? Nah, Allah Ta'ala tu menghendaki sing nyamanan kam. Bebujur jar Tuhan, bebujur inya. Kita ini kan dirupakan Allah Ta'ala dalam rahim ibu kita kaifa yasha, apapun Tuhan kehendaki. Kam bungas, kam kada. Makanya tu syukur alhamdulillah. Ini saya terima. Hidung picik-picik terima. Nah, ya lebih Habib ini lahir lamak awak sidin ini. Pian Bib, berapa kilo Bib? Pon, sekilo. Masya Allah sekilo. Sekilo tuh paling-paling susu Habib tuh dihiris sedikit. Kami ini rancak udah tamu Habib nih, Masya Allah. Untung sidin ya. Nah, itu nak kan banyak dapat ilmu malam nih. Nah, ini pahala kedudukan kita malam ini mudahan sampai kepada arwah ni berataan. Amin. Nah, ini sabuting ini dapat baca hafsi sudah. Nah, itu tuh. Makanya jangan kulir kita. Malam besok di rumah siapa pulang bahafsi, habari aku. Insya Allah asal makanan aja. Nggak ada makanan karing. Coba misalnya saban malam baca hafsi dibari makan orang kada kurusan berataan. Babulik nah, taulak-ulai sepeda motor. Napa den mau ke jauh den. Kada mah. Nah itu. Nah sekarang kembali kepada roh-roh kita ini. Rasulullah SAW bersabda, nah minum dulu nak, ini dasar panas kayaknya. Abah ini kada bila takajut napa berita orang panas ke sini. Inya Tuhan membayar kayak itu nah, maras aku handak menangis tadi. Mendengar remaja kayak itu nah, mamanya rabah. Kada nyaman nang kayak ikam niat. Malam ini pandiran jago ya rabah. Mati. Sedikit lagi nak ai. Belum makanan aku lagi nih. Belum. Oh, gin belum. Inna arwahal mu'minina. Nah, ini ingatakan nih hadis nih. Sesungguhnya roh-roh orang beriman ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya, datang pada tiap-tiap malam ke muka bumi ini. Sama'id dunya tuh langit dunia tuh maksudnya di dunia ini. Wa taqifu bihidza'i buyutiha, tuh badiri bapipintangan rumah situ. Nih, siapa bisi kuitan mati jangan aman-aman di halaman tuh, sidin datang terus. Jangan merasa sunyi gitu nah. Ada guru Baran mamanya meninggal, abahnya meninggal. Abah duduk sembahyang di muka sini, maksudnya kada di kamar belakang. Ini terbayang terus hadis ini. Mama datang. Mama datang itu wa yunadi kullu wahidin minha, bahiau tiap-tiap seikung di antaranya, bisautin khazin, dengan suara yang sedih, alfa marrah, 1000 kali. Ayo, bahiau tu 1000 kali, masya Allah. Mahajatkan sidin. Ya ahli, hai ahli. Ahli itu ahli keluarga, anak, minantu, dangsanak, nah ada di rumah tuh. Wa aqaribi, kerabat, kerabat, kerabat tuh keluarga dekat. Wa waladi, apalagi hai anakku, ya man sakanu buyutana, hai orang yang mendiami rumah kami, walabisu thiyabana, dan memakai akan baju-baju kami, waqtasamu amwalana, hai anakku barataan, keluargaku yang sudah membagi harta kami, hal minkum min ahadin yadhkuruna, adakah di antara kalian, adakah di antara kamu, salah satu barang di antara ikam itu, yadhkuruna, nang ingat lawan mama, nang ingat lawan abah, wa yatafakkaruna fi gurbatina, adakah ikam nak berpikir tentang kami sudah berada di alam barzah? Raminya batatawaan, raminya bagayaan, rami manuntun TV, raminya bamakanan, kada kaganangan kanak lawan mama. Ni nah aku berdiri di depan rumahmu. Wa nahnu fi sijnin tawil. Kami nakai sudah berada di penjara yang lama. Tawil tu panjang asalnya, lama sama aja. Kada satumatan, kada kiamat, kada selesai dalam kubur. Nih kami di sini nak. Wa hisnin syadid, binting nakai kami kuat, kada bisa kami untuk kembali. Farhamuna, sayangi kami, hai anak-anakku. Yarhamkumullah, semoga ikam yang di dunia dapat rahmat Allah. Wala tabkhalu alaina, nak ikam di dunia jangan ingkin, jangan apik, jangan kikit, jangan pamalar. Di dunia. Jadi amun kawa kada satahun sakali lah. Mun satahun sakali, kaya ibarat panjara sahur kurus di kubur. Kaya ibarat panjara tah. Ni kulla lailatin, tiap malam. Ni abah guru baharan maaf pun pian. Mamaku meninggal, abahku meninggal. Aku kada tiap tahun, tiap malam Sabtu bubuhan tukang tarbang, kada sabarataan pang lah. Nang tukang tarbang, tukang sair, tukang sisimpun majelis, jangan bulikan dulu. Nah, ngirimi mama. Larang aja pisang guring guguduh. Guguduh pisang guring basanga sama ai. Apalagi risoles, satrup es, kopi. Ikam napa? Ulun satrup es. Pian apa? Kopi. Ni niatakan pahalanya gasan mama wan abah. Ni jar malaikat. Nah, qala Rasulullah sallam, ma ala ahadin idza arada an yatasaddaqa bi sadaqatin an yaj'alaha liwalidayh. Ujar Nabi, tidak ada seseorang bila menghendaki bersedekah dengan satu sedekah, niatnya an yaj'alaha liwalidayh, pahalanya gasan arwah abahku dan mamaku. Idza kana muslimain, bila kedua-duanya tu jar Rasul Islam, mun kafir lain kisahnya kan, mualaf kisahnya, abahnya kafir kan. Fayakunu liwalidayhi ajruhuma. Tu jar Nabi, abah mamanya dapat pahala. Wa yakunu lahu mislu ujurihima min ghairi an yanqusa. Ikam nang tukang bari itu, jar Rasulullah, bapahala kadada kurang sedikit jua pun daripada pahala nang dijulung lawan kuitan. Jadi kuitan dapat, kita dapat. Itu. Nah. Atau nukar tapih. Kada saharat-harat nang talarang-larang, wadimur gin. Tu gin larang. Gajah duduk. Itong nih berapa ikung nang berataan ni nah. Ya Allah karim pahalanya gasan abahku mamaku. Sampai pahala. Nah. Ini gasan bibinian nah, karudung sabuting saurang. Pahalanya gasan uma. Sampai. Jangan satahun. Hari haji, ya pulang. Nah, bulan Mulud, sinian pulang kita. Sebelum Mulud, sinian pulang. Kalau perlu seminggu sekali. Nah, kada usah diberi duit, beri makannya gin. Itik panggang nang kada betulang. Nah, jadi abah guru bahari nang kada begigi ni, cup, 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 tagokok. Mun nang betulang tu pacul gigi palsu ko tabuk gugur. Ni hadis Nabi ditulis oleh Imam Al-Asqalani dalam kitab Ithaf, pensarah daripada Ihya Ulumuddin. Nah, terus berikutnya lagi. Wala tabkhalu an, jangan bakhil, jangan pelit. Ikam nyamannya di dunia jar mama abah kita. Nah, qabla an tasiru mithlana, sebelum ikam jadi kaya kami. Nah, ikam masih hidup di dunia, ikam masih kesempatan nak ai di dunia, jangan bakhil atas kami. Qabla an tasiru mithlana, sebelum ikam jadi kaya kami, karena ikam tunggu bauntung ai. Satu saat pasti batajak di muka rumah bandira hijau turun ke bawah. Bacaannya tulisan kuning, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa mati? Manyapii. Siapa? Bandira batajak. Manya Udin mati, Manya Udin. Manya si Amat. Pasti. Ini pasti. Kalau urusan belaki, mun kada maranjah, kada belaki pintar ai. Tapi kalau urusan umrah, bila kada baduit, kada tatulak, baduit jua, babaya tulak. Seminggu lagi, mati. Naik haji mintu jua. Tapi kalau mati, mau tidak mau, giliran pasti. Ya ibadallah, innal fadla alladzi fi aidikum, sesungguhnya limpahan Allah yang ada di dirimu barataan, baik pun rumah, pakaian, harta, maksudnya itu kana fi aidina, dulu nak ai lagi abah hidup, lagi mama hidup, juga seperti itu jua. Aku bisi rumah, bisi amas, bisi mutur dan sebagainya. Tapi sekarang nak, kunna la nunfiqu minhu fi sabilillah. Kami nak ai baru nyesal sekarang ini. Lagi hidup dulu kami pelit, kami bakhil. Urang bangun pasantren kada pernah umpat bawakaf. Urang bangun masjid kada pernah menyumbang. Kunna la nunfiqu fi sabilillah. Kami nak ai lagi hidup kada pernah berderma di jalan Allah. Wa hisabuhu, hai anakku, sekalinya sekarang kami merasakan hisabnya, hitungannya, wa baluhu, dan balanya, alaina. Ini kami dalam kubur tersiksa diazab Allah karena kami hidup dulu nak ai kada mau badarma. Ulih itu ganangi kami bauntung ai ni mama datang tiap malam ke dunia, tapi ikam kada hira-hiran lawan kami. Itu maksudnya tuh. Wal manfaatu li ghairina, nak sakalinya manfaat itu bagi bukan kami. Harta pian manikmatinya, rumah pian mawarisinya, amas semua pian mangganggamnya, nak mobil dan persawahan pian ampunnya. Tapi nak ai kami sekarang hisab dan balanya lawan kami akibat kami dulu lagi hidup la nunfiqu minhu fi sabilillah. Nah, mudah-mudahan kita dengan hadis yang di atas ini riwayat Abu Hurairah, ditulis yang di bawah wa warada aidan, inna arwahal mu'minin ta'ti fi kulli lailatin ila samai dunya. Boleh aja kita melaksanakan seperti, tapi kalau bisa jangan lama-lama. Sebulan ada barang mayau di masigit kah ataukah apa, atau maatar baras kah ke pesantren itu. Ini pahalanya gasan arwah mama. Nikmatnya kuitan dapat merasakan dari hadis yang ditulis oleh Imam Al-Asqalani, karena ujar sidin, birrul walidain, jar Rasulullah, bakti kepada orang tua itu afdalu minas shalah, lebih afdal daripada sembahyang, was sadaqah, dan sedekah, wal haji wal umrah, haji dan umrah, wal jihad fi sabilillah. Ithaf halaman 314, juz ke-6, ditulis oleh pengarang kitab ini. Jadi mudah-mudahan kita kehadiran malam ini mendengar ada riwayat-riwayat Nabi, hadis-hadis Nabi, bermanfaat bagi kita yang hadir ini semuanya. Kita selalu ingat dengan arwah abah mama kita yang berada di alam kubur. Abah minta ridha, minta halal, minta ridha kalau ada salah kata dalam penyampaian ini. Sekali lagi, semoga Allah mengampuni dari kesalahan kita berataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah karim ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Razzaq, ya Alim, ya Qadimal Ihsan, ya man ahsanu fauqa kulli ihsan, ya Malikal Mulk, ya Dzal Jalal Ikram. Ya Allah, dari awal sampai akhir, baik pun bacaan Al-Quran maupun zikir dan lainnya, ya Allah, terutama Maulid Simtud Durar yang tadi kami baca bersama, ya Rabb, semua Engkau nilai pahala ibadah, sampaikan pahala kepada baginda Rasulullah, kepada para sahabat, para tabi'in, aulia salihin, wabil khusus kepada arwah Kanda Haji Udin bin Idar dan Hajah Nurmawati binti Junaidi dan saudari Rusidah binti Idar dan Marfiah binti Latif, Halimah binti Latif. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal maghfirah wa syafa'ata ila ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ya Allah ila qabri Haji Udin bin Idar, Hajah Nurmawati binti Junaidi, Rusidah binti Idar, Marfiah binti Latif, Halimah binti Latif. Allahumma anzilir rahmah wal maghfirah wa syafa'ata ila ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Ya Allah, kami yang hadir ini, semoga kami mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Ada salah kami dalam majlis ini, zahir maupun batin kami, ya Allah, sebelum kami berpisah, ridai kami semua, ya Karim. Ridai dan ampuni kami semua, ya Allah. Ridai semua keluarga kami yang sudah berpulang ke rahmat Allah, dan sudahilah kami mati dalam keadaan husnul khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Terima kasih para hadirin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.